Hello, nyob zoo os, hnub no kuv Mos Yaj kuj yuav rov qab los haus pob tshuaj poj niam txij nkawm ntawm no rau nej saib dua na. Muaj nej coob coob nej kuj xav kom kuv ua video qhia txog pob tshuaj ntawm no yuav haus li cas thiab ces kuv mam li ua rau nej saib. Xav kom koj saib thaum pib kom mus txog thaum xaus na. Ib pob li no muaj yog 10 daim nyob rau hauv no, ib daim li no txaus rau koj haus li ntawm ob pluag pem rau peb pluag, koj siv sij hawm ib hnub haus kiag xwb na. Ces thaum hais tias koj rhaub cov dej kub kub thiab dej npau npau li ntawm no lawm, ces koj mam li muab cov dej kub ntawm no nchuav rau lub khob li ntawm no, npaj ib tug rawg li no coj los taus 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 koj daim tshuaj ntsuab ntawm no kom nws tawm ua cov kua xim kas fes thiab koj tos kom khob dej nws kub lug sov so ces koj mam li haus mus na. Pob tshuaj ntawm no nws kho ntau tsav ntau yam tus mob ntawm koj tus kheej. Pob tshuaj ntawm no yog tshuaj ntsuab Hmoob siv 12 yam tus tshuaj ntsuab los ua. Nws kho rau peb cov poj niam yug me nyuam tag es tsev me nyuam poob qis qis tag zog thiab ua rau peb lub cev qhuav qhuav, peb lub cev tsis muaj dej los yog hais tias peb mob txhab zig dim zis tas mus li, thiab peb tus txij nkawm nrog peb pw tsis tau li. Peb huj xwm tau hais tias peb tsis nyiam kom nws nrog peb pw li os, vim tias thaum nws nrog peb pw lawm no ces ua rau tshum tshum peb lub plab mog thiab zoo nkaus tsis zoo nyob li, los yog hais tias tsis xis nyob, mob mob plab mog na yom. Lo lus no mas tsis xav hais tab sis nws yog qhov tseeb, ces yuav hais rau peb sawv daws kom peb tau tig los hlub peb tus kheej thiab los kho peb tus kheej thiab. Yog peb tsis kho peb tus kheej es leej twg yuav kho peb tus kheej na? Pob tshuaj ntawm no yog siv tshuaj ntsuab Hmoob los ua, muaj yog 12 yam tus tshuaj ntsuab, kho ntau tsav ntau yam tus mob. Tsis tas li ntawd, yog hais tias koj mob kab phob, koj lub kab phob ua paug los yog hais tias koj lub kab phob nws puas lawm, noj mov los mob plab ib zaug, tshaib plab los mob plab ib zaug, noj roj noj ntsev noj kua txob los mob plab ib zaug, neb nag rau koj haus pob tshuaj ntawm no yuav pais kho koj lub kab phob zoo heev li na. Pob tshuaj ntawm no koj haus pais lawm nws tsis muaj qhov iab, tsis muaj qhov qaub, tsis muaj qhov qab zib os, nws muaj qhov tsuag tsuag thiab tsw tsw tshuaj ntsuab Hmoob qab qab rog xwb. Kuv ntseeg hais tias koj haus koj yuav tsum nyiam xwb xwb li na. Kho zoo mob ntshav qab zib, kho zoo mob ntshav siab, zoo paj doos qhov, zoo phob vog, zoo mob taub hau cua, zoo mob taub hau txias, zoo ntau yam tus mob ntawm koj tus kheej heev li os. Nyob li ntawm kuv Mos Yaj tus tshuaj no pab tau kuv ces yog qhov hais tias kuv rov qab coj khaub ncaws pom kab tib thiab kuv lub tsev me nyuam tsis poob qis, thiab nrog rau kuv tsis mob txhab zig thiab kuv lub cev tsis qhuav, tsis mob kab phob lawm thiab os. Es neb nag rau koj los haus, yog muaj tus mob no txhob ua siab deb nawb.